Okay. Shoutout sa mga katrabaho ko dyan. Shoutout ko sila Paul. Shoutout sa inyo, paring Jerome. Kala Clarence, kala CJ, shoutout. Lalo na sa mga taga-Usay Pangaliban, shoutout mga idol. Shoutout kay Raymond Cecilio. Shoutout guys. Kay Loudson TV, shoutout. Kay Yubs TV, shoutout. Kay Monverso, shoutout. Shoutout sa mga taga-Bicolano. At mga taga-Tarlakenyo, shoutout. Ito guys, sandukin na natin lahat guys. Thank you. Gat mo na pre.